Hojai District lapen Karbi Anglong District adoi ahoi Hidibong along ahavar along KSA Central Committee atum pen Japha Karbi Anglong District Committee atum pen kahumri dam. Hojai District lapen Karbi Anglong ahoi Hidibong along ahavar along kadokave don ingkoi sose Miya akhei atum hem rit kachikim aphai dotanglo. Bangso adim along kahumri dam ahut Central Committee konchonbang Ajoy Rongchaicho, Bidar Sing Engleng, Sona Sing Rongpi lapen KSA Diphu Committee lapen Bokolia Committee atum pen cherap chetodun lapen Japha Karbi Anglong aro kongmai phu Sanpi Bey, Thengtom Tokbi atum pen cherap chetodunsi don ingkoi sose Miya atum aphan amethang amat ahem arit pachetharle ponsi Karni along ahoi Hidibong along ahavar along pen pacheterek ponlo. Hidibong along ahavar arat atum methang atum aphan kesung pen nangkepajokdunji pu birta nangpalesi kedamtang aro achiklo niphai ingkoi arni KSA pen Dimaklong humri dam pen puthot pini ingkoi ra throk arni lethot sitame KSA atum pen humri damlo. Howraghat constituency keparlo Hidibong along Joysing Enghi arong along kedamtang ningkan ingkoi aphrang sai katiki amen pen alanglitum angbong tangka pen lease kepi aputhak Miya akhei atum pima an aningkan Hidibong along ahavar alongle along sai katiki ponlo. Laso pen aphi longle lease kepi aningkan nangbat bomsi non an abangke Miya atum longle kacherai pondetji aphan kabor-i ponlo. চুক্তি হিচাপ। টকা লৈছে, টকা লৈছে। চুক্তি হিচাপত পইচা লৈছে। তে চুক্তি ক'লে যদি তো কাম কৰিলে তো এইটোতো নাপাবতো। চুক্তি কিমান বছৰ উল্লেখ কৰিছে তাত? ইয়াত বছৰ লিখিছে এইটো। সেইটো ঠিক আছে, কিমান এইটো বছৰ পইচা লোৱা লৈছে? চুক্তিটো দিছে। আৰু এইটোতো 12 পৰা এইটো ইয়াতো লিখা মতে এইটো চব একজন মালিক নেকি? আৰু এইটো যিমান আছে 13টো, এইটো? নাই, নাই। 13টো এইটো ঝামেলা আছে এইটো। টোটেল কৰি আমাৰ একটা কাগজ বনাই দিব। বাদে সেও করতে পারছে না, আমিও করতে নাই, নাই, এইটো কাৰ কাৰ? চব খৰচিঙৰ নেকি? চুক্তিটো এইটো শেষ হ'ল আৰু। চুক্তি লিখিছে এইটো। কালি কিমান বছৰৰ কাৰণে দিছে চুক্তিটো? Alongle nanglikhi nanglidap tahai. Seta ladak adai ke kadokave si adai do. Pini penap jongsi komatne alongle dak nangsis-det pulo tangte klem thekthe ma lahai organization atum ta, lahai atum ta thekthe ma pusi netum along alam alangli. Non ladak kevang ke penang an cherap chitu pensi vang. Dak KSA do, media do, kaprek kaprek asong atum do. Ladak ke methang akam avedet atum angse kali ko, Terang sangho. Sob ta akam do atum angse. Seta dak ke nelitum arnisi vanglo, ahem nangchikim thiplo, ahem. Lake pini penap ahem li ko lake yo, nangli theklong ko kekim ahut ta, nangli pudun nang ko. Hem abang nanglitum nangchiklimdet non. Nanglitum aphan ke la kheti klem si nangpichot apot, kheti abang klem o hem nangkimdet non. Nangli kecheng si pudun nang ko. Non abang ahem thir-et aphi, ari kang thir-et aphi, non ho narikol bhari bhari. Laso pen aphi si bang dam nang buke bang da ning dukji. Non aphi ke, lake kechokche methang monit lo, nangli lo chokche ke. Bak kaprek kaprek atum aphan jong dam ra nanglo. Bang aphan jong dam ra nangne. Bang tangka do, la nang bete non ma lakh isi nang neli longle pipo bete ba lakh isi nangliphan nangpidetpo. Kechokche ke lake, kaprek kaprek jong ra nanglo, nangli si chokchelo. Ilongdet kali ko nangli men ke, longthom longphli bak do. Hala signature along anta nangli men si do mati kai ho. Longle longthom ta neliphan si ketoilo. Akesar to ini bhani. Are akesar atum nangketoi sita lo tiko. A responsible ke lake akesar atum le nangtoipo aphi setame. Nangli bang si matha nangpo. Bang lakh pho, lakh kep to ke kosong lake. Non latum aphan bai ladak padun nangro laso alam thak alangle chedondun ma dunde. Chedon lake neke. To pini nelitum jasemet pherangke bitung atum aphan tame chorolo nelitum along pini labangso Karbi Anglong lapen Nagaon District labangso adui ahoi along nangkahumri along apot kedun thek apot nelitum ahin pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen suri suri kachoro pajirlo. Si pini nelitum lapunat kevang nangkok athe ke lalo je nelitum kedamtang arui pusitame, Monday arni pusitame itum vang. Lasonthotsi nelitum ladak theklonglo je lapu Karbi Anglong alongle along abangke je ladak komat la pini langpong kachi itum, mate angmum keding akhei atumsi lapu itum alongri along abangke, alanglitum abangke nangcherai thiplo. Lapusonsi nelitum theklonglo, halaso theklong pen je ladak nelitum don kep sose amuluk mate adon chikimlo, halaso nelitum theklong pen pukanglo je nangtum irui apor an nangpipo, irui apor angbong pen nangtum chipri nangpo, dam nangpo pusi halaso nelitum pulo. Lason thakthaksi pini Bhomkuru arni abang nelitum vanglo je lapuson pini vanglong abang nelitum theklonglo, alanglitum sitame penang an amethang atum nelitum kipu ateng pen tame alangtum kachekroi ason ta theklonglo je, hala ajak atum abangke hem chipri bom lapuson ta theklonglo. Lasi alanglitum abang non abangke pilo ladak abangke dodelo pusi alanglitum pulo. Lasi nelitum ahin pen tame je ladak pini kevang abangke nelitum ingsamjin pensi labangso alam abangke chekroi ponlo je alanglitum sitame dodelo pu pen nelitum sitame ning ingsamlo. Lapen nelitum sitame je labangso along abang chot pule nelitum kevangji kali je Karbi Anglong atok ano angbong pusitame je kaprek kaprek akhei atum itum alongri along nangkeham, nangkedothip, nangcheraithip aphan kebor-i atum dopik. Lapusonsi netum kaprek kaprek alongri along pusitame netum longle aphan ke netum kaike tame kachesong abang ke padoponji, longle aphan ajoine netum along along pusitame kedam nangji adim pusitame netum damponji. Lason thakthaksi komantu neta netum je methang Karbi akhei ajoine, je longle phelang ajoine ke netum komantu neta tangka pen ke chepalarle lake netum thekdaklo, je Karbi Anglong arat aphansi netum pachinidaklo, netum kaike pusitame Karbi akhei apharmansi keklemji, lasi netum pukanglo je ladak pusitame alanglitum abang pini pen abang, an tumi tumi dik pen chipri bomlo, je alanglitum non nini nithom an pulo tangte alang dak echet ahem ta avepinlo pusi alangtum netum ahin abang lamchak piponlo. Labangso along methang Karbi atum kopine kacherapdun ma labangso adim nangpadolong pop ke? Ahoklo, alam abang ke pupe tame pu nangkokpo, jasemet pet kechokche ke lake ilitum Karbi akhei si kechokchelo. Je ilitum chipulo pulo tangte methang aphansi cherokok nangnanglo. Sitame itum abang pu nangkokpo je ladak alongle abang ke lake dak Karbi arong do, tebok Hidi Bonglong along arong pu do. Je alanglitum Hidi Bonglong arong asor atum abangsi ladak abang ke alanglitum aphan abang ke kepadolong lapusonsi klempon bom vang bomlo. Ha komantu ne ningkan 20, ningkan 50, 40 aphrang pensi alanglitum abang ke dokoklo. Je alanglitum abang ke tangka pen abangsi lapuson bondhok pu haihui punon, ba paikas punon, lease pensi alanglitum abang ke pibomlo. Ta pini arni an abang ke ladak abang ke kheti ke cheklem chot kali, alanglitum ke cheraithiplo, dothip hangjanglo. Je aphrang ke netum aphan abang tame laso alam arjulongsi dak Hidi Bonglong asor tame netum aphan birta nangpilo je alanglitum abang ke un-edet asonsi non abang theklonglo. Je alanglitum abang charphlu un-edet asonsi theklonglo. Laso ajoksi netum Karbi Lo Charli Asong atum chingrum, pherangke atum pen chingrumsi pini abang ke ansi pen vanglo, pini abang ke laso adim along vang pen abang ke netum abang ke laso longle along abang chesongthiplo, non abang ke kechunsi angtheksi dolo. Lapen netum abang ke la chot kalilo, mo pen lapulo, Karbi Anglong arong atok ano Karbi akhei atum sitame komantu neta itum bang akhei aphan abang ke longle phelang abang ke pek nangnelo. La-anchot ta kali, kopine bondhok tangho ba lease pu tangho kejor pu batelo, lahaihui tame pi nangnelo pusi pini jasemet pet pherangke athengno pen abang ke chuning ponlo. পইচা দি দিলে আমি উঠি যাম। পইচা সিহঁতে লৈছে, সেইটো কাৰণে আমি মাটিত বহি আছো। এইটো একো নহয়। আমাৰ মানুহে এনেকা অত্যাচাৰ কৰিছে, কি ক'ম, যে সিহঁতে এটা মানুহ অহা নাই। আমাৰ কাউন্সিলৰ পৰা আমাৰ বিলাক ছাৰ বিলাক আহিছে, আহি কিনি কৈছে গোটেইখিনি মানে ঋণ মুক্তি নিচিনা হ'ব লাগে, ঘৰ চৰ ভাঙিব লাগে। এইটো কাৰণে আমালোকে আপত্তি কৰিছো। আজি কাৰণে আমাৰ ঘৰটো থাকিব দিয়ক, কালিৰ পৰা আমি ঘৰটো ভাঙিম। আৰু ইয়াত কি কি খেতি কৰিছিলে? খেতি কৰিছে, ভেন্দি খেতি আছে, জলকীয়া খেতি আছে। কেইদিন আগতে আমাৰ বহুত জলকীয়া লোকচান কৰি গৈছে। আৰু মাটিটো কেনেকে লৈছে? লিজত লৈছে নে কি? লিজত লোৱা নাই, সিহঁতে বন্ধক হিচাপত লৈছে, আই বন্ধক লৈছে। বন্ধক কিমান দিছিলে? কিমান দিছে এতিয়া লাখ টকাও আছে। কিমান চনত লৈছে বন্ধকটো? কাগজ চালে গম পাব। কাগজ চালেতো গম পাম। কাগজ দেখা দিছে। Ke abang ke ladak penang an ilitum Karbi akhei atum Hanserong alum plak ason kanggui tot do, lasi kedamtang nelitum aphanta la longle phelang alam pen nelitum aphanta criminal case nangkipilo. Laso longle nelitum patta dolor sitame nelitum non puta nelitum dak sai nangchituki thekthedetlo. Si pini ketheklong ateng ke 1800 an pensi laso longle kipi punta alongle ke nelitum si nam-ikdetlo. Lasi hala alongle bari ma atum abangsi laso longle ke kechupik. Lasi mat nelitum non puta klem thekthedetlo. Lapen lapu parai ilitum anglong along ke keche atum nangpakin thip abang ke neli ning dokdepin. Tangte pini ke labangso longle pen ke bang akhei padolonglo. Labangso longle ahem ari tumi ke free ponlo. Labangso tangli nang KSA aphan kopi alamthe si choro-iji? Neli choroji abang ke lapu henlo, ning aklong pen choroji, alanglitum khei amoi arbung chadi, lasi alanglitum keklem pon, dak nelitum keklem un-e akam an sitame, asai an tame, alanglitum ahin pen nangkeklempi apot neli kaiketa ning samverji. Lasi alanglitum lason thakthak cherok tok pen keklem thekji aphan Hemphu Mukrang Pirinja ahirjume alanglitum along kaiketa padover nang. Dak kosong kira, kili kedo dak Hidi Bonglong hi arong, Sing Gaonbura arong. Mane dak bang ke tolong ila he. Kesar atum bang korte bang throksi do. Bang tu pen kesar atum pilo, ma pusi, dubang lumi atum ta he. Bang ke rong tu vanglo, lapuson sila ya nang bang ta kroilo po Hemphu atum ta buja buji dolo mati di. Lasi asot tengte bang ta kroilo po buja salo. Nangli labangso longle along labang media akhei aphan padolong pon nangli. Kedamtang an pen non an pangrumpet pen ko-an atangka si kecho ke-en-ik longlo? Atanga ke longjung abang ke hala kesar atum abang ke isi dolil do tok do. Men dolil abang ke. Aphi abang ke la 1000, 2000 lo la do de pope ude. La cholo. Halabangso alo along kachetok aron kosonson lo nangtum abang? Pada ke bondok, khoi bondok system. Ningkan ko-an angbong si bondok kachetok-iklo? Bondok di khoi bondok le. Dak kethan po mati. Lason system si kipilo. Tangte non nangli pen kopisi pi-iklo, dak padolong lang ma mate list along le ta pibom lang ma mate dak padolong lo pen list ta pipilo pusi pu-ikji? Non abang ke pipedet lo. Padolong lo. Longle list ta pipilo, pado ta longlo. Lason. Jongsi mo non aphi nangli men klang thurok pute nangli kopisi adai nang-in nangphan? Lang sop thek kholo ke ante rat atum ta. Dun dale mati di. Sop ta pi bot, sop ta jo pini ani ke. Keto lo ya lo chun lo mati di. Pang si chun chun lo de mitu sen lo. Chundet pu mo non aphi nangli men pen longle list kipi do thukok pute kopisi nangli pu chipu-ikji? Oh, la, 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 nanglitum cholo ke, itum do mati di. Ke, thang sino to ling mati.